بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, дӀаалахь цаьрга. Оцу нахе дӀаалахьа, аша доӀа деш болу нах, аша кхойкхуш болу нах, аша кхойкхуш долу жӀараш. Иза хаттахь цаьрга, боху АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀа суна цхьа пайда бан, суна цхьа зе дан лиъча, оцу хӀуманаш суна тӀера и зе дӀаайдийр ду аьлла хаттахь цаьрга. Я царна цхьа пайда, АллахӀан суна цхьа пайда бан лиъча, и пайда сацалур буй цаьрга суна ца байтуш АллахӀе. ДӀаалахь цаьрга, боху. То есть церан керахьа хӀумма а доций АллахӀ Дала билгал дина кху аят чохь. Цундела АллахӀ воцча кхин цунна цхьанна хӀуманна керахь цхьа а хӀума а доций АллахӀ Дала билгал дина. Ша воцург я Ӏаламан, я пайда беш, я зе деш, я цхьанне хӀума керахь долуш цхьа хӀума доций АллахӀ Дала билгал дина иза. И цунаха вайна хаа деза. Тахана адама Дела воцчу, АллахӀ воцчу кхечунах шайн дог хьарчош хилахь, я дог тешош хилахь, я тӀе болх буьллуш хилахь, я цхьана цуьнгара дикане сатуьйсуш, я цо ша цхьана вонах ларвар сатуьйсуш иза хилахьа, иза тилар чуй хаа деза адаман. ХӀунда аьлча Ӏимран ибн Хьусайнс дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа куьг тӀехь диркина тай долуш, я цхьа Ӏайчка сара болуша, цхьа саг гира цунна. Делан Элчано хеттира: «Яра хӀун ю ахь лелош ерг?» аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «Цо сингаттам дӀаайбеш, сингаттам дӀаайбеш йиркан тӀерг ю шен», аьлла, я сара бу шен аьлла. Ткъа Делан Элчано хаам бира цунна: «انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا», аьлла. ДӀаяккха иза, элира цо, дӀаяккха, цо хьуна сингаттам сабаккхар я лазар садаккхар доцург хьуна цо деш цхьа а пайда бац хьуна аьлла. «فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا». Иза хьайна тӀехьа а йолуш хьо велла дӀаваьллехьа, цкъа а цкъа декъала хир ма вацара хьо аьлла Делан Элчано оцу саге, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Ахьмада деана хьадис ду яра. ТӀаккха и Делан Элчано цунна гойтина, зе деш верг, пайда беш верг АллахӀ вуй. Цу АллахӀана тӀе болх билла безаш хилар, тӀаккха АллахӀана шен мел йолу дог-ойла тӀеерзо езаш хилар Делан Элчано гойтина. Цундела Делан Элчано: «Хьо цкъа а цкъа декъала хир ма вацара хьуна, оцу хӀуманаш тӀе хьо болх буьллуш хьо велла дӀаваьллехьара», аьлла. ХӀунда аьлча Делан Элчано билгал дина цунна мел долу хӀума а Делан керахь хилар, билгал дина цо. Ӏукъбат ибн Ӏамиро дийцина хьадис ду, Делан Элчанера ду аьлла: «من تعلق تميمة فلا أتم الله له», аьлла. Цхьаммо жайна хьалтасахь, цунна тӀе болх биллина, цуьнгара шен цхьа гӀуллакх чекхдаларе сатуьйсуш, АллахӀ Дала чекхдолуьйтур ма дац хьуна цунна гӀуллакх боху. АллахӀ Дала чекхдолуьйтур ма дац хьуна, АллахӀ Дала аьтту бийр ма бац хьуна цунна боху. Оцу жайнах теша а тешна цо иза хьалтасахьа, АллахӀ цунна аьтту бийр ма бац хьуна. АллахӀ цунна и чекхдолуьйтур ма дац хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха «من تعلق تميمة فقد أشرك» аьлла хьадис ду Делан Элчанера деана, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаммо шен жайна хьалтасахьа, цуьнгара цхьа пайдане сатуьйсуш, жайна хьалтасахь, цхьа хӀуман пайда безаш цуьнгара, я цхьа аьтту безаш оцу жайнера, я цуьнгара цо цхьа зенах ша юхатухур ву аьлла, теша а тешаш цо жайна хьалтасахьа, цо Делаца накъост вина хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчанан хьадис ду иза. ТӀаккха ширк дина цо боху Делан Элчано, ширк дина цо. И цунах, и цо дина долу ширка дин чуьра аравоккхуш а хила йиш йолуш ду. Ара ца воккхуш а хила йиш йолуш ду. Цо, масалана, цо и болх Делан керахь бу, амма АллахӀ Дала гӀоттина бахьана ду аьлла иза тешаш валехьа, АллахӀ Дала гӀоттина бахьана ду аьлла иза тешаш валехьа, тӀаккха иза доккха ширк хир дац и дин чуьра аравоккхуш. Амма иза, масалан, и хӀума ша цхьа пайдехь ю, я пайда бахьаш ю, я цуьнгахь шен цхьа ницкъ бу аьлла и тешаш валехь, оцу хӀуманехь, оцу жайнехь, башхалла а яц иза. ТӀаккха иза доккха ширк хир ду дин чуьра аравоккхуш. Цунаха бусулба саг ларвала везаш ву, шен дин лардан дезаш ду цо. Цу хӀуманашах теша йиш йолуш вац иза. Хьузайфан цхьана дийнахьа цхьана саг куьг тӀехьа иштта тай гина-кх. И тай гина цо цунна тоьхна, цо тоьхна иза да тӀера. Цу хенахь цхьа тай хилла-кх лелош, дагара хьал ца долуьйту, бӀаьрг тӀе озабо бохуш, цхьа цӀе далехь иштта, вай цхьана юкъана, вайна юкъахь гӀараделира-кх иза. Иштта тайнаш хилла-кх цу хенахь лелош цхьаболчара. ТӀаккха Хьузайфато тоьхна, хьан да тӀера цунна и куьг тӀера боху. Хьузайфа Делан Элчан накъост ву. И цо дийшира аят: «Ва ма юъмину аксарухум биллахи илла ва хум мушрикун», аьлла. И цхьаболу наха Делах тешаш бу шаьш болчу наха, Дала Къуръан чохь далийна аят ду иза Юсуф чохь. Шаьш иман диллина бу болуш болу наха а, баккъалла хьуна карор ма бу хьуна дукхахберш царна юкъера Делаца накъосталуш аьлла, аят ду Къуръан чохь. ТӀаккха и аят дийшира боху Хьузайфато. И хӀун бохург ду? Иза, кхоччуш Дела цхьаъ ван веза бохург ду иза. Цу хӀуманаш тӀе болх била йиш йолуш дац, я царах теша йиш йолуш дац, я уьш лело йиш йолуш яц. ХӀунда аьлча Дала ца хӀоттийна долу бахьана, бахьана ду баха йиш йолуш дац вай. Дала а, Делан Элчано а ца магадина долу хӀума мегаш ду баха йиш йолуш дац вай. И цара магадинехь, иза мегаш ду, Дала а, Делан Элчано мага ца динехь мегаш дац иза. Тахана цундела Дала шена тӀе болх била боху, шега деха боху, шега хьестале боху, ша гӀиттина долу бахьанаш леладе боху, хьо хьайна цхьа пайда бан гӀерташ валахь, я хьайна тӀера цхьа зен дӀаайда гӀерташ валахь. Тахана жайнеш хьала а туьйсуш, цу юкъахь яздина дерг хӀун ду а ца хууш, мичара даьлла а ца хууш, муха ду а ца хууш, хӀун ю а ца хууш, хӀуманаш лелайо наха. Тай а тосу, цӀерг тосу, браслет юху, бӀаьрг хьал уллуш йолу цхьа амулеташ хуьлу, тайп-тайпана ю-кх уьш. ТӀаккха, уьш, цхьа говран берг хуьлу, цхьа тайп-тайпана цхьа берза цӀог хуьлу, массо а тайпа а ю-кх уьш тахана, цхьаъ яц иза. Дуккха а тайп-тайпана хӀуманаш ю уьш, наха оцу хӀуманашах цхьа теша а тешаш, окхо, зуда ялар тӀехь аьтту бо боху, окхо бер хилар тӀехь аьтту бо боху, окхо хьайнех до боху, кху рицкъ тӀедерзадо боху, бохуш цхьа хӀуманаш лела а деш, нах цунах теша а тешаш Ӏаш бу. Иза Делаца накъост вар дуй вайна хаа деза. Иза Делаца накъост вар дуй хаа деза. ХӀунда аьлча ша мел долу хӀума Делан карахь дуй вайна хаа дезаш ду. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.